YouTube leltan dular hega misiko, aling Siba Deogam ondo Adivasi Dudugir YouTube channel ren actor ko paete ikir jibon te sabin koge mar juar. Juar. Esurang sara kaji nena tising shooting ena. Endo ninta re man tan producer abu Susma Deogam tikin. Juar. Ondo enren na tising shooting ente heroine ren, heroine kin man tan abu Savitri Bodra. Savitri Bodra te mai tikin. Ondo enren cameraman kin abu nipare mena kin Savitri Bodra dada tikin chika nutum? Kuna Bodra. Kuna Bodra babu tikin. Ondo ene te tising nen shooting re okon kin Bangalore re thikedar rup re role led kin enkin man tan, kaji ben. Baburam Goipai, juar. Baburam Goipai babu tikin. Ondo ene te sani disume te huju kene te Bangalore taiken te party udub ken kin, eto ken kin, endo basa rea training ken kin babu chikene aben do? Mongol Lagri. Ha? Mongol Lagri. Mongol Lagri babu tikin, jar esurang sara kaji, endo nen film okona bu lele tana nen YouTube re, endo nina do kaji do mid bar uti jaga re ben, Mongol babu tikin. Nen film rea matlab oba tana chi Bangalore, Gujarat, chi saning disum bu seno rio abu mid bute lai lagid, endo seno tana arte abu eskar eskar kuyen ko kabu kul kowa, ondo judi seno suku tan do haturen kuyen ko lo te safety re bani te bu senoa, ondo bani jaga lel kedu taine bantra nelka, okon ta do bugi te bu party ka poisa ko kako mabu, ondo okon ta do party kabu dai re jabardast ko achu ke te rutam ke te rio ko achu bu e, endo ene nako boro ke te usir bu taine, endo na bu lel ked geya, nen film re nen mai tikin party kakin adan itep likate, party mane jawge jawge party kakin tebia kana med tul, chi med dipil ko kakin adan te, endo nende esu nelka obosta huwa en ge bu lel ked geya. Endo nen film re aben chilke ben atkar keda? Nena re esu bani rasa geling ada keda. Tapore anya paete mendo one jo Bangalore pa ria jo ghotona, ina ko do mid prokar te do kuyon ko mido mido do kakul ko tiya kaji. Acha, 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 acha. Jodi mido mido bu kul kowa okona seno ena china chikena, okon re jom keda chi okon re tayine ka tayine chi okon par ko kidnap ki, chi ko goe ki, ina ko ka atkaro. Endo nine nane ina do ho ko eton lagid pe soben ho somjao pe eton pe je ne nilka jodi uwa re osubide kene bu party disum kul ko tana. Endo hatu sai ren juri hapanum ko lo bu kul kowa okon ko juka bani adan on ko etwa kan ko. Ando na bajiger ken, bajiger ge kajir do na basenge disum do atana bajiger chaba. Acha, acha, acha. Enre do nen bajiger ken disum re jodi abu mindo mindo kuyegon jodi bu kuliye, enre do ayo bajiger oge. Sapa kan. Chike chi ayo nel nel te ina ge etona. Etona. Hudinge te hon chilke nel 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 te kona saje sabia kano ina da ayo dom sing te ina da bai. Esurang sara kaji abu Baburam Goipai babu tikin. Goipai babu tikin. Goipai. Baburam Goipai babu tikin, esurang sara kin kaji keda. Ne nelka ge, endo abu somaj re abu jati re do sabin kote renge gorib no mena bu hisab kate, bat tege mid bite lai lagid disum disum mane kisum kisum jaga re disum disum honor kente kisum kisum party party nala kete, kuwe kete bu agui tene, endo bu seno ere te kaj do tikin bugin sai jaga te bu betan ka, bantre eta eta lekan jaga te, eta eta lekan oko ko chakad ed bur do abu ne nelka duku taklif hubawa. Endo iming ge jagar kete aling Siba Deogam, ondo nen Adivasi Dudugar YouTube channel ren heroine, ondo member ko, sabin ge producer ko paete ikir jibon te tungki pere kanchi pere sabin ko ikir jibon te ondo sama sabin. Juar.